Kisa jorao kha koilai tonglaimani tipra mothani leaders rok mia hordi poro bubagra bai malai laikya kok kaham kai borok salaikya jagao bubagra bo hai hinyo tweet khai saka bubagra saka norok borok no hamjaka kai borok bo norok no hamjangma tese phirogri nai malaikya khorok ni leaders bai hordi poro hinui sarjora kisan norok nugui khana MGC Sadagar Kolosong Kakoile LSC Committee Tongmani Podok Boyakare Mani. Aon Pore Kabang Borong Bono Saziganka Hypeno Buba Grabai Bo Mia Horom Malaika Nuruk Nuguni Makana Kaham Kurin Kanyang Malalaika Tesha Hamzago Borok Bodofano Hamzaga Kebo Borokana Dofana Hamzaga Zesao Tipras Hani Bagi Tabo Hamia Saitong Phone Borok Dofana Hamzago Hypeno Rango Klugi Tango Amo Shabo Tik Tonga Borok Rock Tik Tonga Nung Borok Rock Joto Tipra Sharok Tik Tonga Leader Jok Hani Tik Matangnai Amono Tancha Tongdi Joto Miliwi Tongdi Kebo by Kebo Kokta Bangladi Amsugno Sini Samung Amsugno Bubagra Bo Kaham Krung Tongto